Se mo matant sonn mwa, dir mwa, waste pe overflow. Be kot nou isi, nou pena waste. Be mo pa'nn kas latet. Lerla li pe dir mwa, tou delo pe deverse dan mo linpas. Se vre, mwa mo desann, mo sorti, pa kapav marse. Delo malprop partou. Lerla ena kanal, me li ale, li al devers dan larivier. Tou inn al dan larivier. Inn al dan larivier. Lerla bann demars inn koumans fer, saniter, lanvironnman, lemer, tou, pou gete ki pou fer, mem bann inzenier ki travay kote metro, inn vini, pe gete ki pou fer. Be tou malpropte lao la, loder pa kapav respire ditou, ditou. Mo, apepre 12 zour mo pa'nn travay, parski mo fer bann ti snack, tousala. Be dimoun pa pou le. Vwala, vwala, vwala. Me apre, nou dir, ok, enn aksidan, hein, me nou pran pasians. Zot dir nou, zot pe netwaye. Se vre, hein, selman travay inn fer ase rapid. 4 zour, lanwit, lezour, zot inn travay, ponp larivier. Mo pa kone komie kamion sitern devid enn larivier, pa fasil sa. Me zot inn fer li, inn ponp lamous, dezinfekte partou. Ok. Yer ver 2 er, mo sorti. Savedir mo sorti, me mo bann fami res lot kote. Mo pas atraver andan e mo ale. Kouma mo retourne, gro lapli. Kouma lapli la pe tonbe mem. Devan mwa, mo nek trouv Menol mont anler, tou delo refoule. Mo dir ou, delo ariv ziska la. Zanfan pe sorti lekol, pe mars dan delo sal la. Apre, la, li sorti lor sime, apre, li al lot kote. Erezman, nou ena sa kanal la, si mo ti sa kanal la, mo ranpli net. Avek mo bann vwazin deryer, zot ti parey, delo al kot zot, zot parke, tou gagn problem. Apar nou dir kan sa ki sa reste. Tou de la, pa bizin dir, pa bizin dir, loder extra. Donk, zot pe viv ar sa depi, depi 15 zour la. Depi 15 zour. Dimans dernie, fer 15 zour. Nou pe al lor trwaziem semenn, trwaziem dimans. E ou fami, kouma pe viv sa, eski ena bann vie dimoun, eski lafet, la, mo resi, lafet, la, sa, li ave trankil zordi. Sinon, mo bizin ferm tou la. Tou mo bizin ferme. Pa kapav. Ki pe atann bann lotorite, be, lotorite, be, tou, se, problem, se ki zot pa pe dir nou ki pe arive. Kot problem la ete? Eski inn rezoud problem la? Kan li pou rezoud? Kan li pou rezoud. Se sa. Get, nou gagn, mo dir, dizon, 10 zour, nou gagn trankilite, get kouma lapli inn tonbe yer. Pere soz ankor, inonde partou. Me problem la ankor la mem. Si tanto ena lapli, vwala. E la nou pe rant dan lepok siklonn, lepok lapli. Kot problem la ete, ki problem la ete? Kit lakaz ale, pa kapav res dan lakaz, tro pianter, pa kapav kwi manze, mo ena enn matant 90 an ki abit kot mwa, mo bizin kit li kot enn fami, mo madam pa kapav reste, mwa mo bizin reste, mo veye aswar, tanto delo rant dan lakaz. Sa monte. Yer ponpie, lot fwa zot fer ponpie vini, dimans mo bizin pey enn, mo madam, mwa, mo madam, mo belser, nou bizin lav sa, net ek karton ankor, nou met Dettol, nou lav. Ou trouv sa remork la, la? La. Si ankor, si lapli ti kontign tonbe, ti pou rant dan lakaz. Tou sa la finn leve, matier fekal, tou, partou, pa'nn kapav kwi manze, pa kapav soz.